Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, arni angsam abirta pini langpon-ik tha. ST Morcha, Minority Morcha, OBC Morcha, District Committee kedo-an, lapen anparta, dak Mondol President. Committee pen chepaturpi ponsi, Phaikuni achiklo niphai 10 arni, BJP mass joining ajaimek mate song kachepa-okdun amei kepedo pon. Bithung Rengthama constituency arlo APHLC rat chari asong kangtangnei ke rong klirdap ta ilonglo. Rong klirdap arat atum kedamtang penang aningkan APHLC along cherap chetodunlo. Sita APHLC rat chari asong along keklem kedam atum chopai chokai ajok non abangke rong klirdap arat atum sitame bang 300 sose arat atum Doctor Tuliram Ronghang kejapon BJP aparty along chepa-okdunlo. Bangso ajaimek along alihi sarpo aman apeng pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, manpeng alihi aman apeng pen BJP WKADC amaiphu Pradip Ronghang, Rongkhang LAMPS Chairman Mongol Bey, VDC Chairman Ramson Rongpi, Irrigation Board Chairman Dhonsing Dera pen danglok BJP kethe keding atum chetongdun. Doctor Tuliram Ronghang jindabad. Ilitum APHLC pen Congress pangrumpet pen bang 300 apat tuchet dak APHLC Congress pen cho pen bang 300 apat tuchet BJP party along nangchepa-okdunlo. Lapen ke penang armu dak chetonglo. Lasi kevangji arni an ke dak rong klirdap along ke akaprek aparty abang ke pavedetpo. Ning alongsi nangcherapdunpo pusi alangtum pangdakponlo methang alam pen. Lasi pini alangtum aphan kedeng karcho laso amei chot. Chokpo. Kali sir, la penang an atum la APHLC kachekrong atum pini la Bithung Rengthama along tame pini BJP kompiklo, la IT cell atum si jui jam chotlo, laso aputhak nangli ente. Mo result si theklongpo ente ente. Chune election hor ke kehaidet 2300 mati ko. APHLC kelong ke 1800 ke nangtum la result le langnon he. Lain he. A result le langnon he, kehaidet apotsi pan do 2300. Lasi theklongpo ente. Nangtum jui jam jo lahai atum ke jui jam ma ente la anar arat atum kechetong ke dak he. Dak he de BJP kalilo ma ta pin ta le. Kono do dak theklonglo bonte la. IT cell atum dak lo mante dak rong asor kalima. Lasi nangtum bang kethan ta balam nangtum te lake. Alangtum kethan ta balam nangtum ta nang arjubom man. Mantu ne ke re-election pupo. Mantu ne block office tame huno gang pondet pupo. AR office ta kampur pondet pupo. Rat aphan chobai asai angdeng si mati lake. Mantu ne ke longle patta kejoi pen keron ta duplicate alongle patta pusi pupo latum ke. Voreng avarsai council pen ke pi-un-e pulo pu dharna dosa set ke latum ke third grade ke. Ta council pensi ne pibomlo ke la. Third grade, fourth grade ta nesi sakori pibomlo ke ante. Longle patta pen council pen le pipe dena pensi pipo. Ilitum La survey damdepin pensi pipo laso pare puson la sir. Pia? La survey damdepin pensi purthimi akemang abang la. Survey mondol atum si damlo, alangtum survey avelo lake, mondol SK atum si survey damlo. Latum le survey kalilo, alangtum survey lo ke. Dei. Detpi angkang prekjam prekjam alongri lapen ahavar along Sardar Vallabhbhai Patel ningkan 150 kechok mahang kethek arni katalon pen pachetongdunsi Karbi Anglong District Administration atum chepatirpi pon along Karbi Anglong Autonomous Council atum pen cherap chetodunsi 150 angdeng Sardar Vallabhbhai Patel mahang kethek arni katalon Taralangso pen Kasa Stadium Diphu an padyatra pedopon. Bangso ajaimek KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pensi jalin ponlo. Bangso padyatra mate keng pen kedam ajaimek along MP Amarsing Tisso, MLA Dorsing Ronghang, KAAC Chairman Raju Tisso, MAC Johnny Timung, Karbi Anglong District Commissioner Nirola Phangchopi, ACS atum pen chenglok District Administration saiphu lapen prekjam department saiphu saikhi lapen anparta prekjam akhei atum chetongdunsi alir alon pen talon. West Karbi Rongkhang MAC constituency arat aphan padongsi Phaikuni achiklo niphai 9 arni purthimi akemang 2.0 pen 3015 alongle patta kejoi pen ron ponlo. Seta niphai 9 arni kadokave polling station ke-ong mate kedo-an arat aphan sitame keron pachetang un-edetlo. Laso aphi puthot Phaikuni achiklo niphai 10 arni adap porphai 9 aporsi Rongkhang MAC Longbison Bey ahem alongsi kadokave polling 32 station arat atum aphan ron pon thulo. Bangso ajaimek along MAC Longbison Bey Moniram Teron, Karbi Customary Law Board Chairman pensi longle apatta pi pajir ponlo. Lapen akejoi pen longle apatta kelong pon apot Rongkhang arat atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan lapen ke local MAC Longbison Bey aphan kachoro alamthe pajir pon. Lapen la-an sose klem me dam meji aphan pura arnam ahirjume tame hang pi pon. Jaimek along local MAC Longbison Bey, Rongkhang VDC Chairman Khonsing Tokbi, Customary Law Board Chairman Moniram Teron, Local Committee President Rahul Teron, lapen rong arat atum chetongdun si mesen me-et pen pachunlong. Borthar pen Priyanka Balmiki, Karbi Anglong News. Pini so ajaimek kedeng pon patumi 2.0 Purthimi akemang laso along itum asar Doctor Tuliram Ronghang laso kevang dak Purthimi akemang along laso kipi pon longle apatta. Laso kipi pon asapso mane apor ta dori chet laso dokok ahin dokok langso ajoine si polling tin itum keron ponji aphan patumi itum asar Longbison Bey MAC 5 nong Rongkhang laso sar nangkethan pen nangpingkhat ateng pensi nane kache keron nang alang dolang nangkedunde inut banghini dokok lasi a-polling tin keron damji aphansi netum aphan nangpingkhat si netum non a-polling tin keron ponthu si kapangcheng ponthu iklo pini arni pen. Non na la patta ka-apply atum ko-an ma kedo, polling ko-an ma kedo, la-an along ke netum ron nam-etpo. Akejoi, laso. Oh, adon adon si thonampo akejoi pen alongle patta. Poisa tangka maha hanghipin pensi bang CEM sir Doctor Tuliram Ronghang nangpingkhat ateng, Team Karbi Anglong nangpingkhat ateng, lapen sir Longbison Bey nangpingkhat ateng pensi netum klem pon bomlo. Adhoka kedam chiri kethom thom si keron pon. Neli rong lake Duluni Teron arong. Neli men lake Rupjili Senarpi. Nangli pini akejoi pen longle patta kelong apot, MAC sir lapen CEM sir aphan kopisi kero pi pajir ponpo? Neli ning sam-ikpiklo alanglitum, nelitum aphan poisa hiki aduli si nangrungre pakejoi pen nangerap thek apot. Neli ning aklong pen choro-ikpiklo alangli sir Tuliram sir kehai aphanta lapen MAC sir atum aphan anta ning chingsampik anlo. Penang prang la-an si klem me dam me aphan kopi si hirjume pidun penang. Itum ason akejoi nangkerap apot neli ning sam-ikpiklo nelitum. Anso si si bang sir pine aling si nelitum cherap chetodun-ik bompo.